بسم الله الرحمن الرحيم. 617-нчи гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, айтды дей Пайхаммар: لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر إزاره بطرا. Аллагьу Таала къарамас дей ол адамгъа къыямат гюн. Нечик къарамас? Рагьматны гёзю булан, языкъсынып, шогъар кимге къарамас дей? Оьзюню шарбарын, деп айта, оьктемлик этип оьрге тартгъан адамгъа деген. Муна шу гьадисден баягъы бир тайпалар балакъларын гётере, жагьаннамда бар чы балакъларын гётерегенлер. Муна шу гьадисден ала. Пайхаммарны гьадиси бар дей. Сиз дей, суфилер дей, тарикъат агьлулар дей, шарбарларыгъыз узун дей. Сиз ону ана. Сиз гётермей. إلى من جر إزاره, мунда гётерген тюгюл, астагъфируллагь, йиберген дей, то есть. Узатагъанлар бар чы, тюпге ерли, гьали бизин йимик гиегенлеге къарамас болуп токътай шунда. О саялы олар балакъларын гётере. Аллагь оьзюне къарасын къыямат гюню. Гьадисни тюз англамайгъанлыкъ саялы. Аллагь айта тура: ким шо балакъларын узатса, оьктемлик этип деп къошду артына. Оьктемлик боламы балагъын узатгъанмы? Гьар затны англамакъ учун, гьадислени англамакъ учун о замангъы гьалгъа гелме тарыкъбыз биз. О вакъти не маънасы бар эди узатмакъны? Шо вакъти шо узатмакъ балакъларын оьктемликге санала эди. Байлар оьктемлигинден узата болгъан шолай. Бу артын унута къала. Пайхаммар айтмады чы, балакъларын узатгъанлар жагъына Аллагь къарамайды деп айтмады чы. Себебин айтды. Оьктемлик этип деп айтды. О ерни артын эле оху. Артын тюз маъна бермей. Себебин айта тура, не саялы экенин. Токъташгъан гьадис дагъы бу Бухари, Муслимде. Къайтарып шу биринчи гьадисде йимик оьктемлик. Кимни юрегинде хомуртгъа чакъы оьктемлик болса, женнетге гирмес деген эди. Шу да себеби оьктемлик болду. Шончакъы да Аллагь оьктемликни сюймегенлигини аламаты. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу, онуки де узун болгъан балагъы. Бек къыйналып гетген, я Расулаллагь деген. Магъа да Аллагь къарамаймы деген, меники де узун деген. Пайхаммар айтгъан Абубакар асгьабагъа: сен деген ону оьктемлик этип узатмагъансан деген. Янгыз бу балакъ, бу бир багьана, бир себеп. Бу гьадис янгыз балакъгъа байлавлу тюгюл. Биз айтдыкъ чы, хомуртгъа чакъы оьктемлик. Не зат булан сен оьктемлик этсенг де, шо оьктемлик этгенлеге Аллагьу Таала къарамай деп айта. О саялы опуракъ, Аллагьу Таала опуракъдан зат этип къоюп болмай жагьаннамгъа. Опуракъны гюнагьы ёкъ. Гюнагь о сенде, о юрекде. Опуракъ таза буса, гьалал буса, Пайхаммар ярамайгъан опуракъны айтгъан гиймеге. Шёлк эргишиге ярамай гийме, масала. Гьарам этген Аллагьу Таала. Бармы сорав шу гьакъда? Кёп юрюле чи бу сорав. Тюсю бармы значениясы? Эргиши къайсы тюсюню гийме сюйсе де ихтияры бар. Адамлар айып эте буса, адамлардан уяла буса, адамлагъа къыйышагъанын гийме тарыкъ. Так, олар сарысын гийме ярамай, къызылын гийме ярамай деп, бу даргиланыки, бу къумукъаныки деп Аллагьу Таала опуракъны айырмагъан. Халид асгьабаныки къызыл чалмасы болгъан. Гёремисиз, янгыз яшылы гьар заман шарт тюгюл, къызылын гийип. Кёп уллу алимлер бар, биз гёреген къып-къызыл къапалар гиеген. Опуракъ Аллагьгъа ювукъ да этмей, Аллагьгъа арек де этмей. Эгер шу гьарам опуракъны гийип, негет этип гиймеген сонг. Акъ опуракъ гийгенлер деп шулай биз арив. Пайхаммар алайгьиссалам акъ опуракъны гиймекни арив гёрген. Акъ опуракъны гийигиз деп. О саялы гебинлей бусакъ да акъ затгъа чырмаламакъ макъталгъан. Бола туруп. Башгъа тюсге чырмалап къойсанг да башгъа гюнагь болмай. Сонг опуракъгъа кёп затлар байлавлу. Капирлер гиеген затны ошатып, шолагъа ошайман деп гийсенг, шонда да гюнагь бола сагъа. Неге? من تشبه بقوم فهو منهم деген. Ким къайсы къавумгъа ошаса, шо шолардан деген. Бусурман адам, نحن قوم أعزنا الله بالإسلام дей. Аллагь, биз алай къавумбуз, Аллагь бизин ислам дин булан оьр этген деген. Къайдай бир футболист, бир жугьут яда бир имансыз бир футболканы гийе деп сен шогъар ошап гийсенг, Битди. Ал, шо, сен шолар булан боларсан деп айта Пайхаммар. Уллу къоркъунч. Гиемисен, олар алангъа арив, арив фирмада гиемисен, башгъа зат. Сюйсе Адидас болсун, башгъасы болсун. Амма шо адам гийген, шолагъа ошайман деп гийсенг, она Пайхаммарны гьадиси бар шогъар. Яшларда да бола кёп, жагьиллерде айрокъда кёп бола. Яда бирев чемпион буса, гийип о футболкасын да намаз къыла бусурман адам. Суратлагъа не этди Пайхаммар алайгьиссалам? Занавескагъа илинген суратны да гери ургъан. Гесип тайдыр деген. Сурат эшикге илинме ярамай буса, къаркъарангъа нечик салып боласан о заман? Адамны суратын Аллагьу Таала гери ургъан, Пайхаммар гюн. Къаркъарангъа бир нажас затны алып айланамысан. Нечик боласан? Бар чы жагьил яшларда гьали. Шончагъа да шулай Каабаны суратын сал. Ончагъа да Каабадан абурлу зат бармы? Гий Каабаны аркъангъа сал, Каабаны копиясын этип. Тёгерекге гирсенг де гюнагь болмай, къайда гирсенг де гюнагь болмай, Къуран аят тюгюл. Бары да халкъгъа къайда барасан да, намаз къылма тарыкъ деп эсине салып туражакъсан, Каабаны гёрюп. Биз алай къавумбуз, Аллагь бизин ислам дининден оьр этген. فمهما ابتغينا العزة بغير الإسلام, къачан биз ислам динни къоюп, башгъа зат булан абур сююп айлансакъ, أذلنا الله дей, Аллагь бизин эсгик этежек дей. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шёлк гиегенлер бола. Гьали бир-бир адамлар акъчасы болгъанда, яда бир шёлк затны гиеген эргишилер бола, гёйлекни. Йымышакъ, арив деп. Пайхаммар гьарам этген ону. Шону гие деген оьзлени къылыгъы ёкъ адам деген. Шу адам тюгюл адам бар деген демек. Хасият, асил хасият ёкъ, къылыгъы ёкъ адам. Нечик айтса, бир адамны къылыгъынг ёкъ сени десенг, адам тюгюлсен деген демек шу. Сёгюп айтыла гьазир. Пайхаммар. А муна Пайхаммар айтгъан, ахыратда пай ёкъ адам гие деген. Бир гюн Пайхаммаргъа гелип бирев савгъат эте дарайдан шулай гёйлек. Узун гёйлек. О гёйлекни буса Пайхаммар алайгьиссалату вассалам савгъат этип Умар асгьабагъа йибере. Умар асгьабагъа айтып, Абубакар гелгенде йимик къоркъуп, пашман да болуп геле. Я Расулаллагь, дей, сен алдагъы гюнлерде айтгъан эдинг, шуну гие, ахыратда пай ёкъ адам бар. Магъа ахыратда пай ёкъму? Магъа муну неге йибергенсен, я Расулаллагь, деп къыйналып геле. Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: я гьар Умар, деген, мен сагъа шону гийдирсин, сен гий деп бермегенмен, деген. Сени бусурман тюгюл, капир къардашынг бар, деген. Булай эр къардашы болгъан, башгъа диндеги. Шо къардашынга бер деп бергенмен, деген. Муна гьана бирдагъы ажайып зат. Пайхаммар бусурман тюгюл къардашына, бусурман Умар асгьабагъа айта, огъар бер деп айта. Неге? Шо бусурман тюгюл буса да шо къардашынг, шогъар яхшы болмакъ булан сен шону динге тартып боласан. Шогъар бер деп бергенмен сагъа, деген. Умар асгьаба да шону савгъат этген оьзюню эр къардашына. Гёресен, динибиз нечик адиллидир, нечик рагьмулудур. Ата-ананг капир буса да, Къуранда айта, яман сёйленме дей олагъа, дей. Олагъа яхшы бол, дей. А о бир тайпа жагьиллер гьали атасына сен капирсен дей, сен анасын сойма къабул, сен башгъа диндесен дей. Къайда? Явный, ачыкъ капир буса да, яхшы бол дей. Яхшы болмакъ булан тюгюлмю да динге гирмеклиги? Алдагъы гюн хабарлап къойдукъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир давда терекни тюбюне ял болма ятгъан, бир капир адам бир хантавлукъ атып, онгай алып, Пайхаммарны терекге илинген хынжалын алып: «Гьей Мугьаммад, сени ким сакълай менден?» — деген гьали. «Урсанг бола, битди сени ишинг», — деген. «Аллагь», — дей. О заман къолу ишлемейин болуп, хынжал ерге тюшген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алып хынжалын: «Гьали сени ким сакълай менден?» — деген. «Яхшы болуп къал, рагьмулу бол, гьей Пайхаммар», — деген. «Гьей Мугьаммад», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бусурманланы да жыйып: «Къарагъыз, — деген, — шу адам мени оьлтюрме гелген эди, — деген. — Сёйлесин гьали сизге бу», — деген. Шу адам болгъан затны да айтма да айтып: «Мен гелген эдим Мугьаммадны оьлтюрмеге. Шулай, шулай болду», — деп, шу ерде бары да халкъ гёрген кюйде иман шагьадат салды. Арывлукъ булан, йымышакълыкъ булан динге чакъырагъаныбыз. Шарбарын узатгъан адамгъа: «Гьа, Пайхаммар сагъа айтгъан гьадис. Муна сен жагьаннам агьлюсен». Муна шулай тута шу. Энни шу шарбары узун болуп къалгъан булан жагьаннамгъа тутмай, тута, оьктемлик этсе ону булан. Шону йимик любой зат булан, не зат булан буса да. Шарбарынг узун болуп, нажас болса, намазынг болмай. Она шариат гьукмусу. Намазгъа тиймей, нажас болса. Амма гьалиги вакъти гёрюп турасыз, кёп уллу алимлени шарбары бары да бизинки йимик узун. Маккадагъы шайыхлагъа къарасанг да, шолай. والحمد لله رب العالمين.